Kambe da pu ding kekatang pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ni Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Felicidad Bongobong. Good health, Bienvenido Manansala. Safe travel, Maria Lourdes Tapnio. Special intention, Sean Joseph Mercado, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz and Ita David and family, Alexander Serrano, Norma Fajardo, Ariel, Josefina and Joshua Joriel Macabali, Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, Engineer Jesus Punsalan, Ning Torres, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Norma Fajardo, Father Fernando David, Father Ryan Sumang, Father Raymond Reyes. Para king malalaguang kapaldanan da ri Pat Ahos, Rosario Dimarucut, Father Rolando Lopez, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pope Francis, Mary Lee Manalang, Leonor Salazar, Michael Alfaro, Virginia Sumawang, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Ranilo Deirit, Charito Obsequio, Celia Lagason, Monica de Leon, Belia Trinidad, Joy Manalo, Mark Antonio, Eliza Rain Tulio. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Father Pablo, Domingo, Eleuteria, Felicitas, Arceli, Carlos, Rodolfo, Lourdes, Lian Matthew, Balbino, at ding maldang kaladua king purgatorio. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo kapagnasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat, nanumang bage a makatakid, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing kapayapan, ing lugud, at ing kasalpantayanan a ipagkalub na ning Dios Ibpa at ning Ginu tang Jesucristo, mantabe sana kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Ding mikakapatad, kekata la pang inisisian ding kasalanan tamu at anyaran ing lunus at kapatawan ning Apung Ginu, ba tayang karapat-dapat pagmasusian iting banal a Eukaristia. Ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya, kambe ning kaligtasan, para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ginu, ika ing kaligtasan mi. Ibayu mu la ring pusu mi at pasalan mu la ring kaisipan mi king maligayang tuturu mu, ban ding dapat mi kaniting Kuaresma, makapaldan ngan kekami. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, manggaman king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Levitiko. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu karing memalen ning Israel, Magpakabanal kayu, uling aku, ing Ginung kekayung Dios, banal ku. E kayu manako o mamirait o maglaram. E kayu mangaku king kapamilatan ning pamangamit king lagyu ku, nung e yu mu rin tuparan ing pengaku yu. Kalapastanganan iti king lagyu ku, aku ing Ginu. E ye sasamantalanan o panakawanan ing ninuman ni ipagkait ding bayad ning taung kinua yung magobra. E yu ipagpaliban ing upa na kilub ning kabukas. E ye sa panagkasan ing maklak ni mibibiling sagabal king daralanan ning bulag. Tumakut ko king Dios, aku ing Ginu. Maging tapat kayu at makatuliran neng babie kayung kayatulan kareng piyamanuan arapan ning piyukuman. E kayu mangabiran karing pakakalulu ni tatakut karing mabandi. E yu kakalat ing nanu pa mang e tutu tungkul king ninu pa man, o magtestigu king e katutuan, ban mipahamak ya. Aku ing Ginu. E kayu tatanamua laban king kaninu pa man, nune makipagsalita kayung tapatan keya, ban e kayu mikasala king uli na. E ko mamablas kaninu man ni tatanam sa manglub. Luguran ye ing kalupa yung tau, antimo ing pamaglugud yu king sarili yu. Aku ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie. Ganap ya ing kautusan ning Ginu, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan lang tutunan ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding kautusan ning Ginu, matulid la. Ninuman ing tupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu, ustu la. Babie lang sala karing mata. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu, pawalang katutuan, at makatuliran la ngan. Ding amanung lalual karing labi ku, at ing pamibule-bule ning kakung pusu, maging katanggap-tanggap la sa arapan mu, O Ginu, a pekabatu kung matibe, at kakung talapagligtas. Ligaya keka, O Amanu ning Dios, ligaya keka, ligaya keka, O Ginung Jesucristo. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Ing lugud na alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Ligaya keka, O Amanu ning Dios, ligaya keka, ligaya keka, O Ginung Jesucristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Potang datang ne ing Anak ning Tau, antimong aring makamal, at ding sablang anghel a kayabe na, lukluk ya king mal a trono. Mitipun la arapan na ring sablang tau ning mabilug a yatu. Kanita, pikawan ya na la karing aduang tapuk, antimo nung makananu ing pastul, kakawani na la ring tupa karing kambing. Ibili na la king banda nang wanan ding tupa, at ding kambing king banda nang kaili. At sabian na ning ari karing atyu king banda nang wanan, "Munta kayu keni, ikayung benedisyunan nang Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu manibat pa king pangalalang na ning yatu. Uling meranap ku at pepakanan yu ku. Mau ku at pepainuman yu ku. Dayuan ku at tinggap yu ku karing pibale-bale yu. Lubas ku at pepaimalanan yu ku. Masakit ku at liningap yu ku. Atyu ku king sukulan at delawan yu ku." Ipakibat da kanita ring taung makatuliran, "Ginu, kapilan da ka ikit danupan at pepakanan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya lubas at pepaimalanan da ka? Kapilan da ka ikit mesakit, o atyu king sukulan at delawan da ka?" Nganang makibat ning ari karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, king nanumang depat yu king metung kareting malating diling kapatad ku, kanaku yu depatan." Kaybat sabian na kareng atyu banda nang kaili, "Dumayu kayu kanaku, ikayung misumpa. Munta kayu king alang anggang api a misadya para king diablo at karing anghel a kampun na. Uling meranap ku, dapot e ku pepakan. Mau ku, dapot e ku dininan inuman. Dayuan ku, dapot e ku tinggap karing pibale-bale yu. Lubas ku, dapot e ku pepaimalanan. Mesakit ku, at atyu king sukulan, dapot e ku delawan." Kanita tumutul la, "Kapilan da ka ikit danupan, o mau, o dayuan, lubas, masakit, otsu king sukulan, at e ra ka saupan." Ngana makibat karela ning Ari, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man pigkaitan yeng saupan ing metung kareting malating dili, aku ing pigkaimutan yung saup. Inya munta la king alang anggang kaparusan. Dapot ding taung makatuliran, munta la king bie alang angga." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Bata pa lang po eh, ang tinuturo na sa school ay yung maging law-abiding citizen. Law-abiding citizen, at kahit sa simbahan, law-abiding Catholic, no? Kaya mahalaga ang alam ang batas at tuparin ang batas, no? Yang ganyan, no? Parang yun ang daan tungo sa kabanalan. At siguro yun naman po talaga dapat ang ating pagsikapan, no? Ang maging banal, no? Maging mabuting mamamayan, maging mabuting Katoliko, no? Kaya itong pagtupad sa mga batas ay napakahalaga. At yun pong first reading natin, yun ang pinapaalala. Yung mga kautusan ng Panginoon, no? At pinapaalala ngayon ding Kuaresma sa atin ang ibalik natin ang ating sarili sa pagtupad sa mga kautusan ng ating bayan at ang kautusan ng ating simbahan. Pero kung minsan nakakaligtaan natin, eh, itong ibang, nung pong bata ako, eh, at hanggang ngayon naman tinatawag itong mga corporal works of mercy, no? Itong narinig natin sa Ebanghelyo. Yung pera sa pagsunod sa mga batas, pera sa pagsunod sa mga batas, eh, itong mga gawain na nagpapabanal, na ang dapat din isabuhay ng bawat Katoliko. Tinatawag po itong corporal works of mercy. Yung nung ako'y gutom, o kaya siguro feed the hungry, give water to the thirst, ito po, no, clothe the naked, welcome the strangers, no, visit the sick and those in prison. Ito po yung mga corporal works of mercy. Kung minsan kasi ang tinutulungan na nating malalapit sa atin. Pero ito pong binasa nating ito, eh, parang inaakay tayo to go out of our way, no? Hindi lang yung malapit sa atin, hindi lang yung sinong mahal natin sa buhay, kundi sino man ang nangangailangan, no? Sino man ang gutom, sino man ang nauuhaw, no? Sino man ang walang damit, no? Ito, no, dinadala tayo sa mas malawak na pagmamalasakit, pakikiramay, siyempre ekspresyon ng ating pagmamahal bilang isang Katoliko. Pero siguro dito po, halimbawa, sinabi niya, visit yung nakakulong. Kayo po ba'y pumunta na kayo sa mga kulungan at binisita yung mga nakakulong doon na mga kriminal? Sino po ba sa inyo ang pumunta na ng mga kulungan? Hello? Sino na sa inyo ang pumunta ng kulungan at binisita yung mga nakakulong na kriminal? Meron na ba? Taas ang kamay? Oo, sister, oo, kasi apostolate yan eh. Pero normally, pag mga ordinaryong mamamayan, ito isang nakakaligtaan natin. Pero isa pong mga, isang gawaing nagpapabanal at gawaing works of mercy, ay ito pong pagbisita sa mga nakakulong. Siyempre, parang nakakatakot naman, mga kriminal yan. Pero hindi naman po lahat ng mga kriminal, eh, mamamatay tao. Siguro iba yung mga mamamatay tao. Mayroon namang iba na, kaya natatakot tayo, akala na sila lahat mamamatay tao eh. Siyempre, pag ganyan, medyo with much care din, no? Pero anyway, so ito po yun. At napakahirap pong gawin ito, no? Napakahirap gawin itong ganyan. Kaya dito sa ating ebanghelyo, kung meron isang kakaiba, kahit mahirap gawin, eh, yung sinabi ng Panginoon, "Ano man ang ginawa mo sa kapwa mo, sa akin mo ginawa." Kasi kung nakikita natin sa tao yung nanloko sa atin, nag-agrabyado sa atin, nambudol sa atin, eh, paano mo siyang gagawan ng kabutihan? Kung yung mukha niyang nakikita mo. Kaya dito dinadala tayo dun sa to see the face of the Lord. Sa mga ganyan. Pwede bang makita ang mukha ng Panginoon sa isang kriminal? Pwede bang makita ang mukha ng Panginoon sa gumawa ng kalokohan? Well, hindi naman ang Panginoon ang, paano ba yun? Yung gumawa ng krimen. No? Hindi naman ang Panginoon ang gumawa ng kalokohan. Pero yung mukha ng kriminal na nagmamakaawa o kaya nakakaawa dahil siya'y naligaw ng landas, no? Eh, parang kung makikita ang mukha ng Panginoon sa kanya, eh, mas madali mo siyang matutulungan, mas madali mo siyang maaakay, no? Kaya sa mga mahirap po nating kapatid na mahirap mahalin, na mahirap unawain, no? Parang ito yung way, no, para mas madali para sa atin, no? Kasi pag ganito yung tingin natin sa isa't isa, makikita ang mukha ng Panginoon sa isa't isa, kahit yung nakakapikon, nakakairita, kung nakikita natin ang Panginoon sa mga ito, then mas madali natin silang mahalin. Kasi ang ginagawa natin, hindi lang sa taong yon, kundi diretso ginagawa niya ito sa Panginoon. And that will make it easier for us. No? Kaya maghanap po kayo ngayong Kwaresma. Sino ba itong mahirap mahalin na 'to? Sino ba yung nakakairitang ito? Sino ba itong nakakabuwisit na itsurang ito? No? No? Challenge talaga to see the face of the Lord sa mga ito, para sila'y magawan ng kabutihan. At wag po natin kalimutan, sa anuman ang ginawa natin sa isa't isa, kay mabuting tao yan, kay masamang tao yan, directly ang Panginoon ang ating ginagawan ng kabutihan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan sa bawat panalangin. Sabihin natin, Ginu, gawan mi sana karing kalupa ming tau ing mayap, uling keka mismu karin mi gagawan iti. Para karing sablang kayanib king Santa Iglesia, ing karelang malalam at makaibpang lugud, agyagan no sana ring sablang tau king kawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang aguman a mitatag ban pakasngawan ing makataung kasakitan, isundu ra sanang palabungan at palaganapan ing karelang mayap at kararaptanan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang daralan kasakitan at milalako kapanaligan, tumula la sana king beluan a i Kristo, inanib na ing keyang sarili karela, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang kayanib ning kekatang komunidad, mabiasa la sanang manakit kang Kristo king balang metung kekatamu, lalung-lalu na karing kapuspalad king kekatamung kapamisanan, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, saupan mu keng maging mapaglunus a kalupa mu, akit mi sana i Kristo karing anggang kapatad mi, lalung-lalu na karing mangailangan lingap at lugud. Ing mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ko, kekang katulan. Ding pusung sisisid, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain durulukan, e mu katulan, ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ding kalulu, ain ding maina, kekang tanggapan, keka pang katulan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, iti sanang yampang mi king mitmung katapatan, karapat-dapat ya sanang matanggap keka, ban king kasaupan mu, pabanalan na ing sablang dapat mi, at apakiabutan na para kekami ing malam a pamamatawad mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Pigkalub mu karing anak mu ing pagmasusyan da ban banua ing piesta ning kaligtasan, king mitmung tula at kambe ning malinis a pilubluban. Magbayu sana ing kayungyungan mi king pamanalangin at pamanyapat mayap karing kapara ming tau, king kapamilatan ning pamagmasusi mi karing misteryo a magkalub panibayung bie kekami. Misadsad kami sana king kayapan ning grasya a pagkalam mu karing anak mu. Uli nita, kambe ring sablang koro ning anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu alang tuknang, ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king ligaya mu. Osana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uling iti panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. At pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Lalung-lalu na ing talasuyu mung i Among Paul, kambe di Carmelo, Angelina, at Meynardo. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ing Ibpa pepatawaran na katamu, patawaran ta la naman ding kapara tamung tau ibat king pusu, at nga tamung manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Ing keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya mangga man. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampong pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Mikakapatad ta ngan pu, nya masya tang ipupugayang kapayapan, kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. O Dios ku, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, ibayu me ing pilubluban ku, kalingwan mu na kakung kasalanan, at katapatan ibie mu na kanaku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting pamananggap mi king sakramento mu, panandaman mi sana ing kasaupan para king kaladua ampong katawan, ban king pangabanalan mi mabilug a pangatau, apakiabutan mi ing mipaligayan king ganap a kapaldanan a sasadya mu banua para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. Iduku yu la ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. O Ginu, pasalan me sana kaisipan ing banal a kapulungan mu, Ipanigapu mi kambe ning sala ning ligaya mu, ban akit na nung nanu ing sukat nang gawan, at mikatetagan yang gawa king ustu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngan paligayan ing Dios kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat, salamat. Hosana.